Сочимен бастадық, Сочимен аяқтайық көрермен. Олимпиада бақ пен баптың, елдік пен еліктің сыналар шағы. Қазір күллі әлем елдерінің намысын қорғап жатқан саңлақтарына тілекші. Біздің де жанкүйерлер бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай ұйысып, спортшы қыз жігіттерімізге жарқын жеңіс тілеп тақым қысып отыр. Осы күні елдің әр шетінде спортшыларымызды қолдау шаралары өтіп жатыр. Қазір содан көрініс қараңыз, жеңіс тілейік. Ал апта кезет қыз жігіттері өздеріңізді келер жексенбінің кешінде күтеді. Ұлттық арнамыз қосулы болсын.